tutau e ungil sils el mo er a rokui el chad el kuk mlo sebeched el me dmak er chelecha el taem. E chelechang e ng mle ureor el mo er sel taem el kuk bo domes a ikel ngii a dilubech er a beluad tia el merekong el ta el Sunday. Me a ikel kuk tekoi el ngii a uldesuel e kirel soadel er a beluad er a kuk sel chelecha el Sunday. Me a da chelechang e kede mo er a ikel tekoi el dilubech er a beluad e kired el mo melebedebek er tia el mlo merek el weekend e Salvador el uase tiang a kot el sebeched el uase ng kot el meringel el weekend el mla ngar er ngii er a chelsel Belau er a tekoi er a kodall el mla ngar er ngii. Ng kmal meringel el tekoi le ng di el sel eru el klebesei er a Sabadong me a Sunday er tia el mlo merek el weekend e ng mad a tedei el chad. A chimong a di mle dengchokl er a medal a Neko Plaza e ruebet el mad el chad er a Huriping. E a chimong a uleboes er a mechututau er a rebulis el mad er a Sunday. E a chimong a ngar er a mlai el ruebet er a tekoi er a chuil el mad er a chelsel a daob. Ikel kodall el diak el ua secher me a lechub e kede mo mechuodel. Ikel kodall el dua se ng telkib el ngar er a ikrel a teletelel a kired el mad. Me ng sel domes er ngii ng meringel el tekoi. Ng di kumdasu el sel kot el tekoi, sel kot el meringel er ngii, sel accident a kuk tang el ng diak el duchulel, ng kalit a medal a domes er ngii a ruebet er a daob, ngar er a mlai. Di sel kodellel ngike el buik er a Ngchesar, ngike el buik er a Ngchesar e Salvador, ngike el uleboes el mad er a bita er a KR. Ng buik er a Oreor? Ng diak, ng buik er a Ngchesar, a rechad er a blil a kiei er a Oreor e ng di te chad er a Ngchesar. Me a chad er a Ngchesar a smiich er a betok el tekoi er a ureor me a uldasu me a tekoi er a sers me a tekoi er a llomes e ng di dirrek el kuk ngar er ngii a remo metemall el uaisei. Kemiu a blechoel di meririr a kid a ldum diak bo delellak. Mera. Ng di ngikel tekoi el kmal, kid a rengud er ngii el tekoi a di sel kmal klou a ultutelel sel dubech a ua tia kid el kerior e kede omes er a ua beluu er a Merikel. Ngike el ngeduch el di chimo el chad el dilu er a iklel mad a bulis e ng mlo uchul a Merikel a mla kmard. Me a uldikel a di ngar er ngii a Merikel er chelecha el sils me a ta el buil. Le ng sel lemad a chad e ng kirel omes er ngii er a uaseng, el a uaisei kid el tirka el buik el mililil e a rebulis a mong e tir a le te ulemetech er ngike el redil e ng mo oltutakl me te mo bulis a mong e te mo ika me ng duubech er se kid el kodall. Ngirmang, ke melekoi er sel mondai er a Merikel, ngike el uleboes el chad el kelek el chad er a Merikel. Sei kid er a uaisei. Engdi kid a Belau a aika kid a ika el three el incident el dilubech er sel weekend. E a President Remengesau a mla lengit el mo meet er a rubekul Belau er chelecha el mle kot el ureor el July 27. E kmo ng mekerang e kede mo kaingeseu el okiu a udelid el llach er Belau e kede oleklii a beluu er uchei er a bo el out of control. Sei kid a kuk klungioled a rechad er Belau. Le ngar er ngii a fallback er kid, e tirka el ngar er a Merikel a diak aike kid er tir. Diak a traditional law, rubekul Belau. Me a sei kid er chelechang a, sei kid a ungil sei kid, kmal di mle sei kid el Sunday Salvador, e a rechad er a blil a bulis a otebedii a chais, sel dosem press release, el llechukl el babier el ouchais el uaseng tia kid a dilubech el tekoi. E merekong e ng ngar er ngii a kuk mondai er a sel llechukl el chais el tilobed a ngar er ngii a cheleuid er ngii, le te uaseng ngike el chad a, ngike el uleboes el mad, ngike el blal cheteisu er a chimal e mo sim kodir. A lechub e ng sei kid el bleketakl el uaseng alta ng di mle cheleuid er a omeluches el tekoi a Merikel. Ng di chimo el tekoi a kid el uaseng ng mle beches el tekoi el tuobed. Ng di dilubech el tekoi, kmal meringel el tekoi, e ngii a dilubech a omesodel er a rechad el oungerachel. Le ng sei kid a teletelel a ureor, e sei kid el ua ko mlo er ngii a cheleuid er ngii, me te liluut el otebedii se a kot el ureor, e uaisei le ng meringel el tekoi, e tia dilubech er a klebesei. Ngak e Salvador a merael el mei. Me ak merael el mo er a obis er ngak er a ngar er a 3:30 er a metutau. E ak bo kumes e ng ngar er a blil a bulis a. Ng di sei kid a kstop e kumes e mla mo, a chad a mla mengai. Ng mla mo diak a rechad, se kldimtek tirke el buik a mla arrest er tir me a mla chemiis. Me ng sei kid er chelechang a, e merekong e a klemedengei er ngak a uasei a rebulis a tirke el ngar er a bab el chad a mlo mes er sel family. Mlo mes er tirke el chad er a, uaia, se er a kot el ureor a lebo te mle dibus me te mlo er a ongeru el ureor. Me ng uaisei, sei kid a teletelel el uasei ng kuk meltemall a rechad, e a bulis a mla er ngii el milengkar el meruul a urerir e mo uaisei. Me ng kirel el uaisei kid a remerreder er a ureor a kirir el mo mes er sel family le ng mlad a chederir. Le kede kmal di nguu a kuk lebiruk el me a mla kid el omeruul el mla mad a chad, di uaisei kid a government, e kede uaisei. Me ng hopefully sei kid a mo sebechel el kuk mo ngar er ngii a rellii tiang, e ng di sel klou el ultutelel e Salvador sel kumes er kau e kau a se transparency. Sei kid a mechelins el tekoi me kired el mo medengei el uasei. E kirel mo er ngii a siraber er sei, kirel mo er ngii a investigation me a inquiry. Er a blil a bulis el mo omes er ngii a siraber, e mo kot tebedii sel rechad el ngar er a ikrel me a sel otebedii el uasei tia kid a kmal dilubech. Oi, e ngii a mo bleketakl a tekoi me ng mo mesumech a rengud el ng ngar er ngii a kmal klou el ultutelel el uasei, e le ng betok a tekoi el dilu el uasei ngike el buik a dimlak a ngera el oba e mo oboes. Bela sei kid el fact el uasei ng uleboes a bita el kekngel, tuobed a bita el kekngel el chusuch er a chimal. Sei a dirrek el kuk rolel aika kede uasei me ngka el chad a mle kodengei a chad el omoes. E kileng kuk oboes a ulul, e ng kuk ta er a mondai, a lenguu oboes a uleker. Me ng aike kid a ikel kirel mo te siraber a remerreder er tia el bulis, me a remerreder er tia el beluu e ochotii me ng mo bleketakl. Ngirmang, ka investigator, reporter. Me ng sebeched el omes er a klekakerous er sel kot el press release el tilobed a Bureau of Public Safety, me sel ongeru el press release. Ng teblo el kakerous el try el omeketakl er sel mle kot el tuobed. E kid a naturally kede medengei el kmo uasei, tirke el miluches er sel kot el press release a mle kirir el kmal careful. Le kede medengei el kmo ng dirkak a kmal information el ngar el kirel sel incident. Le te ulerreched el oltobed er ngii sei kid el tutau. Ngak a mla er ngii a techellek el milengedecheduch er a buik el olekoi el mla sei. Me se er a kisa sel press release ak dilu el uasei tia mla mo mekngit el mo er a rebulis. A ldu me ng ngar er ngii a comment er ngak el ngar er a Facebook el sel otobedii a Rebechor Aidung. Ak dilu el uasei mle kirir el carefully el luchesii sel news er a uchei er a se press release. Le ngak a se er a kungedecheduch er ngike el mle ta er a buik el mla sei, e ng dilu el uasei kmal ngodech er a sel el kot me a ongerung el press release el tilobed. Engdi okmo er a bulis a rullii a ungil investigation er tir, e aika el mo diak e ngii a me tuobed a klemerang. Tuobed a klemerang. Diak, ng uaisei, ng uaisei, er a kumes a ikel case er a Merikel, ng kmal kakerous a omesodel me tuobed. Er a TV, me a rebulis, me aika me ng dirrek el kamesa a rechad er a Merikel me a lachesimer a rolel el mo lmuut er a ua video er aika el case, e omesodel a kmal sebechel el mo auanai. E kid tia el mle milekoi, ngak a dirrek el mlo el kumes, ker tirka el bulis e te di lmuk. Se ak bo, me ak ko, me a kuk kora mle a tutau, e a kumkok mo, me a kuk kora, e ak mlo er a kuleker a chad er a Bangladesh, e ng mla mo medakt el ouchais. Ngike el chad er se stoang. Sel tutau a kulemkokl el mo me ak lmuut el siraber er ngii, mo lebong e a rebebil er a rebuik a leluut el mei el mle involve er sei. Me a kuker er tir e te ouchais me ak mlo ngmai me ng di sei kid el sils a Sunday Salvador. E ak mo medengei el uasei ng ta ngklel a uleboes, e milkera a uboes, me ngike el ulemoes el bulis. E le sei kid a kuk ta er a tekoi el, me aika el merekong el ua klebesei a text el mo er a remerreder er a rebulis, me a PIO er a blil a bulis, el diak louchais el mei er chelechang, ua ia ngklel ngike el buik el ulemoes. Me a background er ngii el uasei ngka a ngera urang er ngii, me a training er oingerang. Aika el kid mo medengei el uasei ngka a buik er ker. E ngak a mla mo medengelii, e tir a diak louchais el me lmuut er chelecha el sils. Me ak uasei, oi. Ngak a di mesa nguk er ngii sel basio, e. Sel bla el cordon er ngii me ng diak a chad el me ngii a yellow ribbon el. E se er a lemetekakl a lum se kbong, e te mla nguu el mo diak. Te mla nguu betii. Me ak mo tirka te mla ungil collect a evidence e gather se kid el milkolk el taem. Le kede kora expect er tir el kmo le cordon er ngii el mo mellomes, bo lemellomes a mederir me lsebechir el mo ungil lmuut el, you know, remuul a urerir er tia el basio el kmo ng diak a bo lemiis er ngii el evidence. Ng di se er a bo lemellomes e obo ng diak a ngerang. Me ng sebechel ngar er ngii a kmal meklou a belkul evidence el ngar er sei e mla metemall. Ak kmal omes a kubereng a ngike el PIO er a blil a bulis el me lmuut er sei, ng diak el sel Sunday, ng ikelesia a dirrek a kmo sama, sel Sunday ku text el mo er ngii, mengedecheduch er ngii, e ng diak lodengelii a ngklel ngka el bulis. Diak lodengelii a ngklel a bulis, me ak mo, o, tia, diak, ng chelebuul tekoi e Ngirmang, le ngak a kora mlo omdasu er se er a bo kudengelii a ngklel ngka el buik el uasei ng techa el uleboes. E ak blo lotkii ngike el kuk okdemelel el uleboes er sei. A Inos er se er a loboes er seikid el, around er seikid el osisiu el basio. Sel muluuchais er ngii, ngike kmal ochedal ngike el milechellii ngike el buik. Me tia kmal chelebuul el tekoi. Me ak kora melatk el uasei, tia kid el kuk el kora ngar er ngii a lolasem el, Dios el lolasem el kora olsisechakl er kid er a kmo ng ngerang. Me ng ungil a rengud sel bo dodengei el uasei a rubekul Belau me a president a sorir el mo kldibel e mo chelellakl e melatk aika kid. Le ng ak medengei el uasei a remechas, kemam el mechas a mesisiich, ng di ua aika kid a kede mera el ousbech er a rebab er tia el beluu. Me a rubekul Belau bo le ak dirrek el mo melatk e mudelong el uasei, el a sel stoang, se ngera me ng open el mo ua tia taem. Ngera me te olterau a rrom er a kuk er tirka kid el mekekerei el ngalek el. Me ng betok a sebechel improve, me a lechub e ng sebechel kuk mekedmokl sel lebo el oumeeting tirka el rubak. A rrom a locha di mo 12 midnight e ng mo diak oteruul. 2, mo 2 o'clock. A rrom? Di el, oi, ng di diak el bleketakl el uasei, kulekoi ngike el uasei, te uasei te smerii sel stoa er tir er a 2 o'clock. Oh. Di el tia kid, el tirke el buik a, tirke dilak. Te buik group ng ngar er a milil er sel Sabadong el mo kebesengei me merekong e mei el mo er a SLC. Me te milil sei kid e mo er sei. El a ta er a mle no problem er sei, tirka el bulis a ouchais el uasei, sel taem a lebo tirke el teru el buik el bo el, ia, ko mondai el mong el bo loikang e rurt tirke el ngar er a bita el rak, ngar er a te ua el buik el mla bita el rak el remurt el cross a street. El a sei kid me lekot, ike uldengua el bulis el mla help a ngeseu. E a kuk loudengua ng diak el sebechel el kuk ngar er a Meyuns el kuk dirrek el control ngar er a klakoad er a Meyuns. Sei kid el taem. A repatrol. O, e me tia, mlo diak el sebechel me a uchul, mlo diak el sebechel a rechad el mo betok me te mlo sei kid me, e dilubech sei me. Ikel tekoi, Salvador, el ng suobel, e di, kid a kired el mo ungil medengelii tiang, especially a rechad el oureor. A rebulis a dirrek el ta er a kuk medengei, ng mondai er kid a rechad er a media el mo er tir el uasei, aika kiriu el ouchais el ng bleketakl, ng ngar er ngii a llemeltir a rechad er a Belau el mo medengei el uasei, ngera mla duubech er a belurir, me especially a lsekum ng mo er ngii a kodall, e ng kmal meringel tekoi. Ngke ta er a koler e Ngirmang, el kmo di mdu aika el tekingek el eko er kemiu. El ko de chad er a news e ng kired el sekukokl. Sel dubech a telemall e kede ngar sei. El ua ikau. E kid olekoi kede enemy er a public. Diak, mdurk el uasei, sel lsekum aki mad, ak mo el, aki draft er chelechang el kmal mo mekngit a rengmiu el uasei, ulekum ngka el Salvador me a Ngirmang me a Irene a lmuut el mei. Ng di ng uaisei ng meringel tekoi el diak el siukang er kid, tia el news el doruul er ngii. Tiang a beches el tekoi. Me ng a re kede kakelulau, e di kautul oid er a mesei me a ua diang el maikang, e diak bo delko mo buai el ua tiang, di mla mo ngodech el beluulechad. Tiang a mimokl el beluu, e mimokl el government el kired el ngar er ngii el ouchais a klemerang. Ngar er ngii a bla kreng sel uasei a uchul me ng ungil sel mo ouchais a tekoi, me a rebek el chad a mo medengei, le ng sebeched el suub a. Uaisei, a dang, uaisei. So, e metik a solution er a kuk ngar er ngii el problems. Diak, me a rengum e Irene, ngak a kilia a renguk el eua el rak. E se kbo er a renguk er chelechang, e se kbo er a Belau, e kbo er a beluulechab, e kumes me ak kbo er a Marshall. Kumdasu a ta er a sel rullii Belau el mo ileakl. Tia kid el bleketakl el mengedecheduch a tekoi er a buai. Le ng sel debo er aike kid e kmal mo obengterir a rechad er a ruk e kmal betik a renguk er tir le kmal kilir a ruk el meketeket. E betok a, e ngar er ngii a sechelik el mo close. Te dirrek el sel debo te di betok el ikel telemall er a beluu er a ruk. Ng ungil el beluu e ng di ta er a kot el klou a telemall, a se ng di te medakt a rechad el melekoi, me a diak el melekoi me te kmal oureng el uasei, ulekum ng ngar er ngii a news er kau, se news er kau er a Belau, ulekum ng ngar er ngii a uaisei, se er a beluu er a ruk. Ng uaisei. Me a bo labei me ng uaisei. Me ng meringel tekoi le kid a ua ia de, Ng ua el ketenged el chad er a Belau el mo kuk mo tuobed er chelecha el taem er a teletelel a orretel me a otebedel a chais el mo er a buai. Me sei, Ngirmang, kid a dirrek el ngar er ngii a ngerecheled el oltobed a information el mo er a beluu. Le ng ngar er ngii a ikel ungil a dotobed me a ikel diak lungil a doltobed. Le ng ngar er ngii a ikel dotobed e sebechel el lmuut el kilungii a telemall el kmal mo btingel. Merang. E ng di kid a kora ua bo de forced el otobed el olekong ngerecheled. E ng di sei kid a lebebil er a taem e kede locha mo imiit er sei kid, e ng di kid a dirrek el part er tia el community el ngerecheled a maintain er a peace e rullii tia el beluu me ng safe. Uaisei. Me a le betok a issues el. E le me kede bo de ngar er a issues e le a ta er a sel klou a ultutelel tekoi el sel mla tuobed e Irene, sel opinion poll me a lechub e sel uldasu a mla tuobed er a uldesuir a rechad el kirel tirka el kongosia me a kirel a ikel uldasu el chad er a Belau a omdasu. Me sei ng meringel tekoi e Irene, sel ke medengei el ke dirrek el mla involve er a, ua ika kid sel dolai a uldesuir a rechad e ng diak el sebeched el di ta me a uldesuir a 17 el telael el chad er a Belau. Me sel domes me kede mekera er chelechang, me sel lolai sei a ki mla melai er ngii el mla betok el taem er aika el merekong el 20 el rak. E kede oudengua el mo er a obliil er a ua iang el mo lmuut er a Ngeaur. E teru ng tedei el chad, e merekong me di diak dolai a ngklir, kede di nguu a rekrir, me a urerir, e ng ua uldesuir, se ng ua uldesuir el tia el tekoi. Uaisei. E sel denguu sei kid el mei me a Oreor a ua ika el hamlet, Oreor 12 el hamlet, me ng teru er a obliil me a tedei er a ta el hamlet. E merekong e mo uldesuir, e sei kid el kmal odak, e merekong e otobed el uase, daitai ngera uldesuir a rechad er a chelecha el taem el kuk kirel a ngera el tekoi. Me sei kid e sei ki mo melai er ngii er a, se mla er ngii er a July 6 el mo er a 10, mla July 13 el mo er a 17, el ulemekedong er a Belau el ousbech a dengua er a klebesei. E merekong e kmal mo bleketakl el uase a rechad er a Belau a omdasu se tia tekoi er a ukeruul, sei a kot el klou a ultutelel el tekoi el kudmeklii me a lechub e ng uldesuel er a Belau el kirir a lemengeteklii me a kabelment er kid el kudmeklii. E a ongerung el interesting, a kmal kaiuekeed a sel lobdois a ngii el tia, uaisei el tekoi er a minimum wage el kot el ngar er eou el udoud, me a tekoi er a skuul. Ikei kid. E ngii a mo er ngii, e ngii a kuk mo er ngii a tekoi er a keizai. E merekong e merael mei el mo er a, mo lmuut er a tekoi er a uai a COVID me a lechub e ng tekoi er a PPUC me a drugs. Ikei kid a mlo, aikel 10 el tekoi el rechad a ikel mo er tir a uase ngera uldesuem er aikel edei el meklou a ultutelel el tekoi er a beluu er a Belau. Ak mlo mechas a renguk el uase minimum wage a mle ongeru er tia el, aikel uldesuir a rechad er a Belau. Le mlo mekngit a renguk er se er a bo kudengelii sei kid el uase a oumesingd er a rechad er a Belau a kmal dirk uldesuir, a dirk ultuil er sel uase kede nguu a amount er a udoud e equal er ngii el mo er a 1 hour. Le a mera er ngii a se er a ngar er a mong e doruul a ureor er a blai. A doruul a ureor er a blai e ng kede uase kede kaingeseu el kede family. Me ng diak a omdasu a, e kid a kora, te bo er a rengebard e ng, te pay er a rengelekir a allowance el loruul a ureor er a blai. E lak de kuk mo er a tekoi er a buai, a rechad a kora kmal mla mo uai a lultuil el uase a kabelment a kmal kirel el dulii el uase ng telang a lebeskak a lsekum ak ureor el ta el sikang. Me a uchul me ng mekngit a renguk er sei kid, e kemiu el rubak, ak uase sel work ethic, sel rengul a chad el meruul er a ureor, kudmeklii a ureor el uase ak chad er a kabelment, me ak chad er a private, ngii di el ureor el kau a mo remut el Dios a milskau el techall el mo meruul. I do the best I can, el diak el matter el uase ng how much. Ng di se mla er mei e chelechang e a kumes e ng mo mekngit a renguk el rengalek er Belau a mla mo omdasu el uase ng kmal important a amount. A lak el 3.50 er a hour, e ng kirel $5 a hour, e ng telang. E a lechub a mera er ngii a sel klou a ultutelel a uase, sel lemeduch a rengul a chad el oureor, e rellii a ureor er a sel uchelel el rokir, e ng priceless. Le mera er ngii ng diak el kirel kmal ngar er ngii sel amount el Ng sebechel di ngii el uasei a ngak a kmal lousbech er tia kid el amount, me lak rullii tia el ureor, e te mo agree ngii me a chad el omdoud er ngii, a private el kombalii, me a lechub e ng government. Me sei e telkib el chetituak er a uldesuek. A tekoi er a health a important, ng di a uchul me ng important a work ethic, le sel lemeduch a rengrir a rechad el oureor, e te blechoel meses aikang, e kede mo notice el uasei te blechoel mesisiich a bedengir. Me ng dirrek el mo affect er a tekoi er a health. E le ng uaisei ng kot e sel minimum wage a kumdasu e se Salvador a rechad a sel kot er eou el udoud, sebechel a chad el ua el skuul er a ngii di el ureor, e ng sebechel el ungil a klengar er ngii. Me ng sebechel mechar a kelel, e sebechel mechar a kutmeklii a rengelekel, me a dengki, me a ralm me a ikel, e le sei kid er chelechang a sel mondai er a uasei ng kirel ngar er ngii a minimum wage er a beluu me a lechub e ng diak, ngar er ngii olkar er eou, e ng di olkar bab a sebechel ngii di el di mo er sel molekoi er ngii. A locha klou a ultutelel e ng a lak e ng sebechir el tia dilubech er a ua Europe me a ua Merikel sel taem er a irechar er a ngar er a edei e ua el dart el rak er a mla me mong. A rechad a di oureor e diak el telkael a ududir. Me tirke el chad a siobai a sebechir el oba sei kid el kuk di harau a telang, e kuk harau a, me ng sebechir sei kid e mesuk a klou el udoud e tirka el chad a oureor a chebuul. Me a uchul a rechad a oureor a milkiis el mo march, e stop er a kombalii el uasei mo terkeklii sei kid, le kemam a ng kiram el chad. Sel, ng diak el sebecham a lsekum ng diak ki mo ungil el omengur, e diak sebecham el me ngii a blimam me aikang, ng diak el sebecham el me ungil el mo oureor. Di Ngirmang, tela el concept a ngiluu el mo er a beluu er a Merikel. Me a tia kid el concept er a beluu er a Merikel a bla de adapt er ngii. Uaisei. Le kede oureor el mo er a chad el ngii a dimlak er a di mo oker er ngii me a klungiolel. Ng di sel sharing er tia el wealth a mla mo choit el mo diak. Le ikel bebil er a beluu er a Asia a omoureor, ua ia rechad el oureor el mer tia el kombalii er ngak, a mo er ngii a techellir el own er a part er tia el kombalii. Bai ng mo kired el shift a aika el uldesued el mo er a ikakid el concept er a ngar er a mo loureor. Profit sharing. Profit sharing. Oh, oh. Me a ua ngak a sel hire a rechad, e ak hire er tir me te oureor e ng di ngar er ngii a techellir el mo own er tia el kombalii, mo er ngii a share er tir. A kumdasu e tia el betok el kombalii, successful kombalii a beluulechad a mla mo er tir. Walmart, el ngar er ngii er a beluu er a Siabal. Ng di beluu er a Siabal a mondai er ngii er chelechang, a kilengei er a beluu er a Merikel me a rechad a tmuu el mechar a share er a ikel kombalii, e mo majority a shareholders me te change a policy, me sel bo lay off a rechad e tirka smau el sel bo lay off e a kombalii a tirka part er tia el kombalii me ng diak el sebechir el lay off. Ng di Merikel a di lay off er tir. Me chelechang klou a lousut er a Siabal el kirel a ikakid el issue. Er a rechad er a Merikel el mla soiseb el mo own a kombalii. Oh, anyway, kid a kired el kuk try shift er sei kid el rasek. Ke mekerang e kede kuk rullii tia el thinking er kid el mo er a ikakid el beches. E le sei kid el, me ng de lmuut el mo er sel skel a uldasu el uchul me ng mlo sebechem el metik a ikakid el uldesuir a rechad er a Belau e merekong e otobed e. E le ng 150 el chad a tirke el ulenger er a ikel dengua, e betok a ngar er ngii a blal call er tir, e te erdang er tir, te mesa me te slam a dengua, me a lechub e te uasei ng diak, ng diak ki mesa me ng diak el sebechel. Di tirke el mlo sebechir el otobed a uldesuir. A di chimo el kmal interesting, e Salvador, kal a dirrek el kirel a mo feel good el kirel tia kid el. Betok er a ngar er ngii a rebebil er a rechad el mo kmal bleketakl el otobed a uldesuir. Kmal diak el kora, e dirrek el mo mesaod a bebil er a tekoi el lolekoi Salvador. Me ngak medengei el uasei, le kede orrenges e medengei el uasei, tirka orrenges a radio. Me a lechub e te omes, either te orrenges er a Salvador, me a lechub e te orrenges er a Joel, er a Kausisechakl me a ikel, ika domes er tir, me a lechub e te orrenges er a Diaz. Kmal, kede sel dorrenges er tir, kede di answer er tir, kede medengei el uasei, tirka a mla mo, e dirrek el ak mo omdasu el uasei tirka a dirrek el mla mo bekeu el otobed a uldesuir el kilengei a dimlak a radio me a dimlak a newspaper open, me ko ikal tekoi ng diak el sebechir el otobed a uldesuir el honest. Ngak a melai aika er a kmal uchei er a lebo er ngii a Salvador me a TV, aika ngak, ak melai me ak kmal mo omes el uasei, o, tia kid a change, tia kid a mla mo mengodech er kid a rechad er a Belau. Ng di chelechang e Ngirmang, a kumes er sel survey, ng dirrek el bo lungil ngar er ngii a breakdown er a age group. Me sel denguu a opinion er a chad e kede medengei el kmo ngera el age group a kora most likely te mla tia kid el tekoi er a hospital me sorir a minimum wage. O, e ng kmal ngar er a sei kid a next report el mo tuobed el kirel sei, le ng kmal interesting, kmal kakerous. Le sel lochotii a rekil a chad, se kede omes er a rekil a chad, let's say 70, 65, a lechub 75. E sel de mei er a ikel kuk tekoi el se ngera klel mondai, e ngar er ngii a kede omes el uase, o, ng kmal mo bleketakl el uase. Le chelecha ua tia el minimum wage, tirke el ngar er a 15 el mo er a bab a hardly mention er ngii. Ng di bai tirke el ngar er a 18 el mo er a 30, a kmal, sei kid a kmal klou er tir a mo uaisei. E tirke kid, tirke el mekngit a renguk er tir. Le tirke kid el must, le tirke kid, tirke el kmal kureng el uase, kede mekerang e inspire er tir, kede mekerang e osisecheklterir me te mo medengei el uase ng dirrek el aikel kuk el kldachelbai er tir. El mechell e ng ngar er ngii a kldachelbai er tir me a lesuub er a skuul. A sebechir el omdasu el uase ak mekerang e mo entrepreneur, ak mekerang e mo di ngak el siik a techall el mo ousiobai el kirel tiang. Tirka, tirke el 18 el mo er a 30 uchul me ng kmal popular a tirke el kuk chad el oldubech a minimum wage. Le te kora omdasu el uase e ak mo metik er a urerek. Ak mo metik er a urerek. E omko ng kuk sebeched el uase ng mekerang e kede mo kaingeseu a private sector me a government el kuk provide a housing me a chutem el mo er tirke kid el age group, le kede sebeched el trust er tir el uase ng sorir el di tir el kuk rullii a ngerang. Aquaculture, ng ngerang klel, ng. El a ta er a kmal interesting sel debo er a uai, tirke el meklou, e ng kmal tekoi er a chelid a medum. O, tekoi er a chelid a medum, a tia, ua social, SS. A me to, me, e kuk sel debo er a mekekerei e ng kmal diak a, ng kuk kmal, el a sel mekeketa a minimum wage me a employment, me a ikei kid el a skuul, me a employment me a minimum wage, ikei kid me a, o, kede kmal mesa difference me, sei kid a next el bo doltobed er ngii. Di bai kmal interesting sel debo er a candidates. El a sel bo er a candidates e ng kmal, el bo er a uai a vice president, e ng kmal a remeklou a mo er a Uduch. Sel debo er a kumes sel tirke el rekrir a ngar er a 40 el mo er a, kum mle kot el 75. E a Uduch a ngmai a kmeed el ngar er a 6 and 7 er a Frank, a Frank a ngar er eou. Ng di sel debo er a 18 el mo er a 30, a Frank a sosok el mo er bab, me sel bo dodak el mo er ngii, e a Frank a mo er bab er a Uduch er a kmal wide, ngar er a 56%, e a Uduch a 44. Sei kmal interesting. El a sel dongu er sel rirellii a rengalek er a skuul er a February, ongeru el buil. E a Uduch a kmal ngar er bab. Almost reverse. Ngar er a 56 el mo er a 45, 44. Me ng dirrek, a kumes e ng ua el ko, ng reverse, e. Me ng, el a kuk tia kid el ikang a kumes er a Frank e ng ngar er bab. Ngar er bab. Sel kuk debo er a president e ng interesting. Le sel ikel rengalek er a skuul kullai er ngii, a Surangel a kmal blidokl er a cheroid. Ngar er a 56 el basent. E merekong a next a Arnold a ngar er a 21 el basent. E ng mo Ale, a mo Johnson, e ng mo Allen. Allen a mle kot el ulebongel. El a sel tia kid el, e se ngalek er a skuul, tirke el 18 me a 17, e seniors me a juniors er a Palau High School. Ngar er a 150 some. O, el a tia 120 el kuk adult me klou el chad, e. Me sel kuk debong a Surangel a melemolem el ngar er bab, e ng di ng mla mer eou me 51%. E a Allen a mla ngmasech el mo ngar er a 24%. E merekong e a Arnold me a Johnson a 18 me a 17%. Me ng, it's interesting el locha er sel domes, e. Me ng el a sel domes er a uai a, el a kede oker el uase tiang milkera mo uaisei. Me ng a kumdasu a, ng sebeched el uase a Surangel a front runner. Le ng mle kohosia tia el mlo merek el eua el rak a mla me mong. E melemolem el kmal di mle kot el ke, a 2, 3 years ago ak mle sal mo start el campaign. E dirrek el klou a kuk urerel me a demal me ng ta er a asset er ngii me ng. Ng kuk di sel debo er a alii e ng interesting le ng kumes e ng kmal active, e. Kumes e ng kmal active, me ng dirrek el ta er a uchul e a mo merek el mera el aika el beluu er a Belau el rokir. A mo er Oreor. O, e le kuk a mo er Oreor. Me kumes er a chance. Le kumes er a Reynold e ng kmal ngar er a bab el ongerung er a kuk ngalek er a skuul. E le kumes e ng mla mo ngedei, le ng dirrek el kmal mle mechesang er tia el tekoi er a COVID, me tia el tekoi er a urerel e ng ngar er a obis, o. Me ngka kid a kumes e kuk mla start el merael aika el beluu. Me ng a kumdasu e ng mera el mo kaiuekeed. Me se ng Ngirmang, ng di kid a omes a ikel activities me a programs el ngar er ngii er a beluu. Le ikei kid a dirrek el sebechel el influence er a voters el kirel a ua ikakid el survey. Uaisei. Le chelecha el summer time, e kid a mle medengei el kmo ng dimlak a kmal activity er se er a March, el me lmuut er a June. Ng di se er a June e merekong e kid a mlo start el meruul a ikakid el betok el youth activities me a programs me a kemeldiil me ng mlo er ngii. Mlo merek a skuul me. Me a ikakid a dirrek el mle influence er a voters er a ikakid el, sebechel el mle influence er a voters er a ikakid el survey. O, e le sel Sado, aika kuk a ngar er a mo el mei, e ng kmal ngar er a mo ng mle klekakerous el ngar er a 10 percentage point, ng belkul a se ng klekakerous a lsekum ng uchul el uase ng 30 el chad a ngiltingkang, e 20 el chad a ngiltingkang, e ng sebeched el uase ng sebechel el 10 or minus, or plus 10, me ng ua sebeched el uase ng kaiuekeed. Ng di let's say, a lsekum ng 20 points a kakerous er tir, e. E le all these years, a kumes a rechad er a Belau a mla mo open, e a kumes e ng telkib el merael a rechad er a Belau el mo kmu uldesuir, especially sel dolai el diak dodengelii a ngklel. Me ng a dengua me ng diak lesakau, me sebechel di a rebebil er a rechad a mo otobed a uldesuir el ikel, el big time, el ikel, el mo stob er a dengua. O, me ak mo, o, tia kid a, me ng mla mo klekakerous er a 5, ko el, a kumdasu a ngar er a 5 to 6 or 7 points. Me sel klekakerous er a uai a Johnson me a Arnold, ng dead heat, ngikel ng 1 point a difference er tir. E a kuk Allen a susuokl a ngar er a 5 and 6 points a top, me ng dirrek el, oi, me sebeched el uaseng, tirka el tedei a bo lemodak e te kaiuekeed. Di Surangel a blidek el cheroid me ng, la kirir el uaseng, mekerang el oltoir er ngii, sei kid a kuk, le ng ta er tir a oleked, e ng di sel lebong e kuk bo lemerek a sel primary, e sel bo ledak el tedei, ng kuk sebechir tirke el supporters er tir el mo dmak el ua tia el case er a mlo merek el sengkio. Sei kmal ak dirrek el ngiluu a ua tia kid el, ikang, e a Tommy er a primary, a uchei er a primary ng cheroid, kmal cheroid. E a Surangel a mong e ng mo Sandra, ng mo Tony. E se er a lebo lemerek a sengkio, a merek a kakerous er tir a 1,100 some er a primary, a kakerous er a Tommy me a Surangel. E a bo lemerek a general election, a bo lemerek Belau a 57. E a lebo er a Guam, a outside me ng mo ngar er a 200 some a difference er tir. A difference er a primary ngar er a 1,000, almost 200, e a lebo er a general e ng ruebet el mei e 200. Sei kid a, me ng sel bo el one on one, e ng kmal ongasireng el ng kmal di mo kaiuekeed tirkang. E kid tia el omes er tia el sengkio el mlo merek er a Ngcheangel el kuk reverse. E ng mle kaiuekeed, ng di kuk mlo mesisiich a. Me ngka Ngirmang a la, sel uldesuem el kmo ng kirel mo er ngii a party. Ng locha ngar er ngii a silent party. El ngar er ngii a opposition. E kid a kora already the silent party. Diak, uaisei, uaisei. A rebeluu a mekisang. Hale, di bo de bleketakl, e Sado, kmal bleketakl se kumes er ngii. Tirka el remurt, tirka el teua el remurt a kmal bleketakl el uasei, Arnold me a Surangel a one side. E a Allen me a Toribiong a other side. Sel bo momes er a start er a age, kede ngar er a rekrir. E tirka el terung a ngar er a 50s, early 50s. E tirka el terung a ngar er a mid 60s me a mid 70s. Early 70s. Me ng sei kid a ikang, me a domes er a region, e ng kmal bleketakl el uasei, Allen el a chad er a Oreor. Mo er a Oreor, el mo er a Irrai, me a ikel kuk. E me a Johnson a kuk ngar er a Irrai, el mo er a Desbedall, e dirrek el mo er a Kiuk. Arnold a kuk ngar er a, me a strict ngar er a Desbedall. Ng di kuk dirrek el betok a rechedal, e ngar. Me a Surangel a kuk ngar er a Kiuk, e dirrek el kuk mei a Irrai. Sel bo domes a ikakid e ng ngar el me omes er a, domes a history er tir, er aika el merekong el rak. E a, ua Surangel me a Arnold a di lak, I mean, they're close friends. E E mle ngar er a Senate el eai el rak, e mle dmak el ngar er a one side er a kuk omtok er a Toribiong se ngar er a obis, me ng sel domes e ng interesting er a Belau el uaseng, basically, kid a split, a Belau a split. A dirrek el kisa el interesting a remeklou el chad a medengei, ng di oumesingd a remekekerei el chad a dirkak el sal suubii tia el history er a dekot el mo independent el me lmuut er chelechang. Me chelechang kede 25 years old el beluu er a Belau. E a mentality er a remekekerei el chad a dirk dependent mentality. A lsekum kede soad el kmal mera el independent er tia el beluad, e ng mera el, ak mera el soak el meluluuch el kirir tirka el mekekerei el chad er kid el uase bo lemeduch a rengud, le ng diak el ngerang. A domes er a Surangel a demal Surangel Senior, ngkei a kmal mle meduch a rengul el omuchel er tia el siobai er ngii. El a Johnson me a Allen me a Arnold, tirka kuk dimlak el ngeltengat el mechell el ngar er ngii a remerau el ulemuchel el kirir. Me ng kired el a remekekerei el chad a kirir el mo omdasu el uase, lak di doltoir a kuk kmal di sel udoud me a amount er a udoud. El uase ngerang a sebechek el nguu, ngerang a sebechek el mo oureor, ng techa me a bo kureor el kirel a lechub e ng mekerang. E bo domdasu el uase kede mekerang e a government me a private. Kede mekerang kid el chad er Belau, el soad el chad er Belau, el ngar er ngii sel kuk contribution er kid el mer tia el beluu. Ng uaisei, ng diak, kumes el uasei kid a tirka el dimlak a redemerir el omuchel, tirka dirrek el mla ngar er ngii a contribution er tir el mer tia el beluu. Me sel domdasu er ngii Salvador, a se ulekum kede nguu a uldasu me a ruoll me a ikel uldesuel el kede tia el beluu el mo uchul e kede mo sengkio er a chad me a lechub e ng diak de sengkio er a chad. Se ngera el mo mekedmokl er tia el beluu, ngera milkedmokl, ngera dimlak el mekedmokl me er chelechang, me tirke el mla er ngii ko milkerang, e milkerang, me chelechang kom kuk mo mekerang, e ngera ulebes el dimlak bo meruul, a kumdasu ng kirir el mo, a kumdasu ng kirir el mo rullii a what we call contract with the people. E mo require a recandidate el muches a contract el obengterir a rechad, me a lsekum te mengit el mo er a obis e diak el ruul aikei, either te mo tutakl me a lechub e te mo dik. The public servant. Kid a blo el mo obes. Ng dimlak a opportunity el ngar er ngii er Belau er a 20 and 30 years ago. Se er a dekot el mo independent. Se er a dekot el independent el me lmuut er chelechang a tekoi el betok el ngalek er Belau a mla tuobed el mo degree er tir er a college. E betok el chad er Belau a mla mo oureor er a any other time er a history er kid. Ng di ng kirel a government el continue el create e innovate a ureor el mo er tir. Ng ua bla de compromise a ikel soad me a ledu me a rechad er a ngodech el bla mle soiseb. Le kede mle develop el ngelakl er sel mle klisiched. Le ng kired er chelechang el di develop a skills er a rechad er Belau. Ua ika Irene el soam a siobai. Ng kired el me kede cheruul a ua tia el building, e te kutkur e kmal soam el mechanic e me tia. Soam a electronics e me tia. Aike kid a mo kired el mo innovative, they're waiting for the opportunity to jump on it. Me ng kired el continue el provide aika el mo er tir. E ng di el bebil er a taem e kede mo osenged el mo er a ngodech el beluu e mo mes a udoud me tirkang a mo remurt el obengked. Uaisei. E a lechub e ng diak el, ng bai kired el melekoi er tir el kmo ng diak, aika kid a kired el ngar er ngii. Le kid a ng kora mlo merael a isei me sel nguu a chutem el nguu el mesaod er a ngodech el beluu me ng a udoud. A million el udoud. O, ng di te di mekesai el chad a sebechir el uaisei. Uaisei. Ng di kid a majority er kid a diak, me kede ousbech aike kid el creativity er a government el provide el mer kid, me ng sebeched el kuk omuchel, e ngera mo te di teim a rechad er a siobai, tirka kid. Uaisei. O, time e mo delong e sel mo kired el mo betok, kemiu a kired el soiseb er tia el arena. Te di mekesai, sosia a simer. Me kede omdasu e kmo tia kid a di chimo el kekerei el simer, a lechub e tia sebechel el open el mo klou. Kmal mera el tekoi. Le chelecha sel domes, Ngirmang. Tirke el kmal meduch a rengrir el ulemuchel el oureor el chad er a siobai er tia el beluu el oketamel a remiid a di mla mo mekesai. E te oumesingd er tirka el ngelekir el di tir a kuk orrurt aike el already a rechad er a blirir a. Te mekesai tirke el me ng kired el inspire a rengalek er Belau el uase, oi, ng government me a private, Kede dmak el oureor el provide er tir a opportunities. Me ng sebechir el kuk omuchel el di tir e lak di el sorir el di mo oureor el for somebody. Ng di kid a chad er a Uchel me a Surangel a kmal popular, le ng mera el mla ngosuterir a rebetok el chad er a Belau el mesterir a urerir. Ng diak ng uaisei, di kuk uasei a uchul me ng kid a kuk uasei kid a mera el ulekrael er chelechang, diak el ngerang. Kede uaisei el mo el mong e mo er ngii tia el rakt. Tia el secher er chelechang a mla rullii, a kumdasu e chelecha ta er a tekoi el ke observe er ngii el kmal ngodech er aika el merekong el ko el rak. Aike el kuk observation er ngak. Tia kid el uaseng, kede mlo muchel el mesaod aika kid el tekoi er a kmal uchei. A ngar er a mo, Irene, e ng ngar er a edei el buil, ngar er a buil er a sengkio ngii a kakar. Chelechang e kid a kumes er ngii ngar er a at least 6 months, 7 months, e kid tia el mla mesaod aika el tekoi, tirka el presidential candidate, kumes aika el merekong el 3 or 4 months e te mla iuklii Belau. El dimlak er a ngar er a mong. E merekong e dirrek el mla start el address aika el issues, aika el chelebangel er chelechang. E me a kumes, e le kurrenges er kau Salvador, a campaign er kau me a cheldechedecham, e orrenges er ngike el director er a education, dirrek omo, kede mera el ungil taem, le kede mera el ungil mo sebeched el smaod aikang e ocholt. Me sel dorael el mo kumes el ngar er a ongeai el buil, mo er a ongetiu el buil, e kid a daitak e mla mersars aika el rokui el mo bleketakl aike el chedeng e ua el tekoi el ikel ngii a kirel soadel, ngii a kirel kedmekill, e a rechad a kirir el make a commitment el mo omeruul. Ngirmang a mo er a shopping center e le te ouchais er ngak a bebil er ngak el oureor. Mo aike el kombalii el meruul a Clorox me a babii a pork a olekong mla mechesimer. Me ng locha mo kekerei a techelled me a pork me a rua Clorox el me soiseb er Belau. Ng kired el mo mes er a bedul Belau. Oi. E ng locha kmal betok a sebeched el rengalek er Belau me a rechad er Belau a meruul er a chelsel a Belau, me kedmokl er a chelsel a Belau, e merekong a remengetekled a kuk oureor el kirel aike el kora trade agreement el me a bebil er a beluu. Ng di kede mekerang e inspire. Kede mekerang e osisechakl er tirka el mekekerei el chad er kid el uase tirke el mle make er ngii el tirka kid el di mekesai el own er a most er tia el temel a Belau me a siobai er a Belau, a tirke el mle meringel el oureor, el mle meringel el remurt el kir. Ng dimlak di el dengchokl e lak lokerang. Oi, me a government a diak el di lomes er tir el milk er tir. Ng uaisei. Milchititerir me te omakes. Ng uaisei. Te milchititerir me te omals e take a risk, e a government me a private a mle ta er a rengrir el cheldecheduch el uaseng mekerang e ng mekedmokl a ngera el tekoi. Ng locha mle sebechir el succeed e Irene, ng dimlak a kmal betok el llach el merers er tir. Ia, me a sel ikal, me se, kid a kede keredik el bus e ng locha el beluad. Merang, merang, kirel el improve aike el llach el kirel a business opportunities el mo er a rechad er Belau. Tokubets tirka kid el 18 to 30. Le ng sel lolekoi er ngii a Mudelong e Ngirmang a make sense le dirrek el uase, olbo ngak el chad er a kekerei el unions er Belau sel kbo er a Merikel ak di mo el hit er a Chamber of Commerce e apply business license e start el ousiobai. E ngera uchul me ng a rengalek er Belau sel lemei e te meringel el mo ousiobai er a chelsel Belau. Ng diak el business friendly. Sei diak kmal. Me ng ka me de kuk de bo er a next e. Ko mes ngka el rubak ngar er ngii a next el okiak er ngii. E le sel ngar er ngii a kmal klou, sel ta er a kot klou el tekoi el dilubech er Belau sel diall er a Merikel el mle er a sel ongeru el ureor. Kot el ureor, ongeru el ureor. Oi, mla er ngii tirke el, diak sel diall a se City of Bismarck. Klou a diall. Oi. Sel ka mo a se program, se task force. Me ng sei kid el mle ngar er ngii a 123 el soldau er a Merikel. Te mle ngemelachel e test er a te ngar er a Beliliou. E le tia kid a dirrek el ria klou el mondai el chelebangel a Belau el kirel e tir a mla mei. Me ng chelecha sel mondai er a kumes aike el kldei el kebliil er a Beliliou, e ngar er ngii tirke el chad el oumondai el uase dimlak kim kengei, me a dimlak el sbedemam, e merekong e er tia el kloklam er a symposium me te mo ousbech er ngii a resoldau el mo oureor er ngii, me a lechub e te mo ousbech er ngii el training me a ngerang. Me chelecha sei kid a ta er a klou el mondai el ngar er ngii, me ng chelechang dirrek el beluu er a Beliliou, chelechang a ua el kora teleuid er sei kid el mondai, e tir a mla mei. E dirrek el question er chelechang a uase, sel constitution er a Beliliou el uase, three fourths a require a rechad er a Beliliou a lsekum a ngii di el soldau a mo soiseb er a Beliliou. mo kiei me a lechub e te mo training, el a se ngar er ngii a bla msa sel constitution er a Beliliou. Me ng aika kid a ikel, el a se kid a chimo er a tekoi el kuk a compact a Merikel a ngar er ngii a klisichir el mei er a Belau. Sei kede mekerang er chelechang, a lsekum a kuk local community me a state a kuk ngar er ngii a mondai er ngii el ua tia kid me a tirir a rechad e ng sebechem el di mo soiseb er a kloklir. Aike, diak el beches e Ngirmang, aike, ngar er ngii a agreement er a delongelel Belau me a state er a Beliliou me a beluu er a Merikel. Kid a remurt er a llach e merekong e meruul a ureor. Ng diak el sebeched el commit a 6 million el di mengiil er a bebetu er a beluu er a Beliliou. Le rechad el mengoit a udoud e meruul aika el meklou el ureor a assume me kmo ng kirir el oltirakl er a llach. I see. Ng di lsekum te mla meet er a llach e ng kired el hire a chad er a llach el sue er tir. Le ng ngar er ngii a llemelted er a eungel a government er kid. E ng di ng ngar er ngii a koler e Ngirmang el sal obo modengei el kmo loker el kmo se tirka el bulis a uchei er a lomo e se ng diak el kirir el melai er a consent er a court. E a ongerung e ng melekoi el kmo se ng oumera el kmo Surangel me a Johnson a mo er a general election. Oh, okay. Sorir a obo modengei. Oh, okay. Okay, el a ta er a tekoi Salvador, ak medengei el uase kau a mlo obengterir tirke el chad el lomtok er tia el omerael er a rechedad el ngar er a Guam el mei. Me ak mle, kureng, ak ulemdasu el uase ak mle convince er kau el mo oldubech e kongei el mei, e ng di tirka a teru er tir a mlo smecher. Te mle test er tir, me ng mlo diak sel omerael er chelecha el sils a mlo diak el sebechel. O, e le te mildemeterir a teru? Ng diak, te mlo smecher, tia el, te mle test, te mle test el positive. O, me ng ka bai mo ouchais el uase chelecha, kau el ngar er a cheldeng, tirke te mei er a 31 el kebesengil a buil. A ldumet el lmuut el extend er a 7 days, a mla metik el kmo sel 7 days e de test er tir e ng oureor. A ldumet el ulebetech me tirke el teru me tirke el diak el mei, e government er a Guam a kuk doltirakl a protocol er tir te mla ngoititerir, e mo du sel contact tracing a bo loruul er ngii. Le ng kuk ngar er ngii a protocol er a Guam el sel ngar er a jurisdiction er a Guam e ng kirem el oltirakl aikei. Ng di kid a went ahead e rullii a kuk protocol er kid e olengit er tir me te olengeseu er kid el kudmeklii. A ldum ng ngar er ngii sel 14 days, e ng di kede kora mlo confident el kmo derellii el di 7 days e ng kmal expensive el mer kid. E a lechub e se kid el 7 day te meterir tirke el teru me te kmo hale e de luut el extend tia el quarantine er tir el mo 14 days, another 7 days, e kirir el mei er a July 31st. July 31st. Who knows, e kmo se te mo metik er a rebebil e ng diak. Oh. Le ng merael a ureor er tir el sure. Me ng kired el oumera el kmo tia el testing a kirel ureor, tia kid el protocol doltirakl er ngii. E le tirke el chad el tirke el terung a lekot el mla er a mainland el mo er a Guam. Ng uaisei. Oh. Me a kuk er kau el uase, ng ngar er ngii a bla mngai el tekoi el uase, tirka el kuk 153 el soldau el ngar er a Beliliou el chad er a Merikel. E a Merikel er chelechang a mla obuul er tia el tekoi el mla lmuut, especially te mla er a California el mei. Ng ngar er ngii a teloi er tir el positive, ng diak a lsekum mo er ngii, tirke 122 te di negative el rokui. Di negative el rokui. Ng di tirke el 69 a mo er a Beliliou, me te start el meruul sel airfield el melekoi, mekeket a tento me a ngerang. E ng di tirke el bebil a di confine el ngar er a diall. E sel 14 day te lmuut el test er tir, a lsekum te daiziob e te Ngirmang, ng di diak a test el 100%. Kmal mera. A toktang tekoi er a mla kmo. O di kumes tir ngar er ngii a, kumes er a teletelel a plan er tir a soldau el uase, sel bo lsecher a rechad a te mekerang. A rechad a kmal te nguu el transfer er ngii el mo er a Tarabasio, el mo er a diall, el mo er a Skoki, me a Skoki me tia el nguu el merael. Ng mla mesa sel plan er tir e. Tirka soldau er a Merikel a, soldau er a Merikel a di chimo mo kelebus er a chelsel a irker e te tuobed el chimo el beluu el mo nguu. Ng di kid a kau mondai. Okay. Sei kid a klekakerous er kid. Diak a dengar er a nglunguuch el ng corona me ng bai dirkak a mad er a corona e aika kid el kodall, el mekngit el kodall. E ng di eim el bung a medechel er kid e. Uaisei, kid a guest er kau a mla mei me di bo de mesimer er ngii a chimo er a ta ulebongel el tekoi el kirel a, ke medengei el uase ng mla tuobed a kuk beches el omelodech el kirel aika el ngeseu el mo er a business er a tia el ikel a relief, COVID relief. Ng di ng diak a taem bo dosaod er ngii, le tirke el mle sa babier er a tutau er a uchei er a kmei. E merekong e di, ka di meskid a summary, me kid el mo uaisei, diak, same stop and game, ko a di, diak, ak bai olengit er kau el uase, diak bo dedak e doluluuch er a minister, me a president, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me change er a sel condition er tirke el chad el mla aika el ngeseu. Tirka el melai er a Merikel me a melai er a Belau, instead a uasei melemolem el diak loureor, rellii el uasei ng kirir el oureor. Me sel lsekum tirka el chad a ikel kombalii el oureor, lolemolem el oureor, el olai aika el udoud er a government el ngeseu, le ikel kombalii a diak sel pay er tir, tia el business el lorael, me ungil economy. Tirka el melai aika el ulemoim er a Merikel el mei, a ikel udoud er a Merikel el mei a kmal diak de entitled el mo er ngii. Dimlak doureor el kirel. Ngeseu el mer kid, ng derellii el uasei, me a da molemolem el oureor a ikel ngar er ngii el business, me a lechub e business er kemiu, e molai er tiang. Me sebechel tia el ungil a keizai me ng diak el make sense a bo lak mo oureor e molai a udoud, ke mechiuaiu el elolem el buil e melai a udoud. Alii, tia el kuk meluchel e torreked a ududir er a bank. Diak, diak. A le kuchais er kau, sel tekoi er a bank, ng ngar er ngii a rechad el mla mo kldibel el osiik er a rechad er a llach er chelecha el sils el mo sue er a Bank of Guam. Le ikei ududir el ullai el di mle dirrek el di Merikel e te mla orreked, ng kuk ta er a mondai. Di kulekoi er ngii a kmo uasei, me ng diak el make sense aika el tela el miliol a rua elbuchel el oltobed el mo er tirka el chad er a ngodech el beluu el 2000. E di e lak loureor. E lak kid a sebeched el mengedereder. Ng di ikel udoud er a Merikel, ke le bo mongedereder, kom osiik er kid. Diak, a kumes er kau a ngar er a cheldengem, me ke medengei el kemam. Diak me a. Mera el tekoi el melekoi a Ngirmang, ng di bo loureor e kuk el chad er a tourist, e lak a tourist. E te kuk mo osiik a ta er a, mo kora creative. E te mla ta er a, rulle prepare a hotel, me aika mo. E mla me a dellob er a chelebacheb. O, e le ngke kid a chairman er a PBA el mla meluches el mo er a governor er Oreor me a Speaker el kmo please e mo orreched aika el permit me lekora osberebel er aika el siobai er tir. E lak. Uaisei. Tirka ngar er ngii a pandemic e tir a mengelebus. O, uaisei. O, e ng di mera el tekoi el lolekoi a Ngirmang, ng diak lungil a lengai a udoud er a remekekerei el chad, e lak a ngera el loruul. Lak a ngera el loruul. Le sei a uchul me ng mo klou a uldikel me a. Diak, me sei kid e ng kmal mesaul e Salvador, kuk dilak er chelechang tirke el urrenges el mei er chelecha el taem e ng kmal, a beluad a chelebangel a meklou el tekoi er chelechang, me ng kired el smaod e kid el mo medengei. A rechad er a beluu a kired el medengei. E merekong e kmal ungil a rengud, kuk aikid ngka el next el okiak er kau el kumes el a kuk me ng kuk nguu tia el cheldecheduch, kuk mo telkib er bab, ngar er bab er tia el ngar er ngii el. Uaisei, me a merael e orrengsii me. Okay. Me kmal mesaul kuk dilak el me lmuut er chelecha el taem. Kmal mesulang, have a good weekend, me a kuk next Friday.